Diospaj shimimanta, Diospaj shimita ñami rikurkanchik. Evangelio de Mateo, capítulo 3, versículo 1 al 3. Entonces, kunan tuta kikinkunawan Diospaj shimita yachashun. Mana ñuka shimi, sino Diospaj shimi. Amén. Kunan lecturashun Diospaj shimi. San Juan Bautista shamurka primer toque de trompeta kay allpa pachapi uyarirka. Con eso quiero decir que la palabra de Dios, la rema del Señor, que nos vino a este mundo. Gloria al Señor. Primer arrepentimiento, el primer anuncio, primer toque de trompeta, el primer rema de Dios a su pueblo. Aleluya. Bendito sea Dios. Entonces, en horas, San Juan el Bautista, paypaj ministeriopi chasquirka, con el mansedumbre del Señor, la misericordia de Dios, no quiere dejar para que la gente que queden condenada, hermanos. Dios está teniendo mucha paciencia, porque ya mismo termina, hermanos, porque el reino de Dios se ha acercado, hermanos. Entonces, todos los que escuchen, amigos, hermanos, oyemos, entendamos la palabra de Dios, rema del Señor, anuncio de Dios, noticia del Señor, porque ya mismo está aquí el Señor para llevar a lo suyo. Queridos hermanos, en esta noche queremos dar una noticia tan buena, porque esta palabra es santo, esa palabra es de poder de Dios, por el amor de su Hijo. Kay barriota mana sakisha nin, mana Satanás china kunganatimari nin. Claro, claro, me estamos cogiendo el pago del Señor. Dios kukun, hermanos. Dios kukun, oyentes. Ñukunchik aún mana salariados kashpapish, mana aún mensualmente salario hapikushpapish, pero shuk punlla hapishun, hermanos. Tukuy kaypi tantanakushka kay campañata respaldakuq pani wawqikuna, kikinkuna kaypi tantanakushka, mana de baldichu, hermanos, porque están anunciando la palabra de verdad, hermanos, por medio de alabanza. Amigos que escuchan, ruganchik, kikinkuna chaskipaychik, shuk punlla ama ninkichik. Paykuna yachashka hawa, kay condenación rina tiyashka hawa mana willashkanki, ña manami tukunkichikchu, oyentes, vecinos, familias. Kikinkunaka kay ratoka Diosta burlakunkichik, kikinkunaka kay ratoka mana crinchikchu chaykunataka nikunkichik. Venganza, venganza del pecado. Recibir, hermanos. Mejor venganza. Mana uyanachikun, mana uyanachikun. Mashnakunachari contrarishpa tiyakunkuna, kaypika alborotenkapak, kaypika molestota rurankapak, pero shuk. ¿Y cuántos sienten que ya está aquí el Señor? Gloria al Señor. Porque a través de estudios rikunchik. Ña Señor Jesucristo shamuna kashpapish. Ñukunchik ganata rurakunchik, hermanos. Ñukunchik rurarisha nishkata rurakunchik. Mana entendinchik Señor Jesús. Paypak shimikuna tukuy pajtamushkataka. que escuchen. Nunca termina ese hogar que nunca osa, ese hogar nunca da polilla ni ninguna cosas, ningunas. Gloria sea al Señor. Ñuka chayta tukuy preparashpaka, kankuna kawsanata allichishpaka, tigramushami. A pesar que kay comunidad Tulabú, toda esta estación de bandera, Chimbacalle, toda el parroquia de Víctor, ellos kikinkuna manaraj kuchuyakpi, Señor Jesucristo manaraj shamun. Kankunapuk wasita rurakun, allichikun. Mashtakuna chayman rishun ninkichik. Ñawikuna cuerpopish rikurikun, yaku filo purishka rikunkichik kanpa. Yaku purishpa, ñuka urisinkan purikpira purin, chashna purina kanka nin. Gloria al Señor. Mashtakuna chayman rishun ninkichik, amén. Aleluya. Bendito sea Dios. Segundo toque de trompeta, entonces pay ofrecishpa kachashka shamurka. Los Hechos capítulo 2. Los Hechos capítulo 2, versículo 1. Cuando llegó el día del Pentecostés, estaban todos unánimes, juntos, y de repente vino del cielo un estruendo, como de obra la casa donde estaban sentados. Llenó, versículo 4, y fueron todos llenos del Espíritu. Chaskishkanchikmi, gloria sea al Señor. Entonces a través de chay, Señorpaj trabajo amapini kashun. Señormanta tantanakunata amapini kashun. Gracias a Dios ninchik kunan kay musuq wata nishpa, chay carnaval punlla nishpa, charishkakunami cada iglesia. Gracias a Dios, chay sumaq tantanakuyta, kaypish mirguita tantanakushkanchik, gloria sea al Señor. Kaynachishi mana tanto achkachu karka, pero kunanchishi achkami kashka, Tayta Amito pagui ninimi. Chaykuna Espíritu Santo yachaylapimi wawqikuna, Espíritu Santo kaqkunalami. Entonces, demos un fuerte aplauso como para el Señor, hermano. Todos los enemigos, todos los que oyeron la palabra de Dios, todos los que escucharon, todos los que tienen, todos los que van a arrebatar de aquí. ¿Por qué? Porque aquí en este mundo va a quedar todo, hasta este palo, todo. Todo esto quedará. Pero nosotros nos transformaremos. Vamos a ver el tercer toque de trompeta. Y si ya pasaron, ¿no? No, no, hermanos, no pasaron ese tercer toque de trompeta, hermanos. Manaraj kimsa kutin tukuyka chayamunchu. Pero ya, ya mismo, hermanos, ya mismo está. Apóstol San Pablo willaran chay toque, tercer toque de trompeta. Primera Tesalonicenses, capítulo 4, versículo 16 y 17. Entonces, chay toque de trompeta. Shujtaj kaparishka shamugrinmi, hermanos. Chay kaparishkaka alli tukuy ninkapakchu shamunga. Imapak shamunga? A ver, la voz del pueblo quiere escuchar, hermanos. Imapakta kipa kim ishkipu washa trompeta tocashka, imapakta uyaringa? A ver. A ver, pueblo de Dios. Para arrebatar. Gloria a Guerrapish, makanakuypish, shuktik llaktamanta shuktik llaktawan kichunakushpa, iglesia contra iglesia, nación contra nación, pueblo contra pueblo. Y terremotokunapish, allpa chukchikunapish, diferentes lugarespi tiyanka nirka. Rikushkanchikchu? Uyashkanchikchu? Sí, Señor. Porque todos los señales que están cumpliendo, hermanos, ¿sí o no? Sí, hermanos. Por esta promesa, promesa del Señor. Payka mana llukshinkachu. Shamunkami wawkikuna. Mashtakuna krinkichik Señor Jesucristo shamunata. Aleluya. Chay mirkaka mana yuyashka. Pura verdad. Pero meditamos en esta noche, hermanas. Yachashun. Señor Jesús shamushpa pushankami, hermanos, pushankami. Aunque tukuy imalaya kan circunstancias apashkanki, llakita apashkanki, nanayta apashkanki, wakayta apashkanki, por el causa del evangelio, ajayta uyashkanki, kan por lo menos shuk pantaloncitota randinata iglesiapi invertishkanki, diezmota kushkanki, ofrenda kushkanki. Si tienes derecho a ir al cielo. Gloria a Dios. Gloria sea al Señor. Chiri kachun, tamya kachun, wayra kachun, unkuy kachun, ima kachun, chakiwan mayta purina kachun. Rishkankichu. Amén. Entonces chaykunaka de caminar a pie. Hapinmi wayra, hapinmi rasu, hapinmi chiri. Entonces, chay shina. Pero panikuna cantankuna kunanka kaypi kayaka mana. Chaylapipish sirin. Ima nin ashtawan? Blancoman kashpa, runaman kashpa, sachata kashpa, urkuta kashpa, pueblota kashpa, chirita kashpa, kunukta kashpa. Pero alli yachak chaypik ni tulawan alrededorlatash mana tukuy purinkuna. Nachu? Ari, haku Santa Ana wakñan nikpi na uya, haku Mulubuman nikpi na uya. Haku chay Tulabuk escalera ninchik ima chayman nikpi haku, por si acaso haku shamushkunanchik. Gloria a Dios. Aleluya. Entonces, kunan tuta kikinkuna respetakunkichik. Kaypi, entonces shuk punllaka ñami chapakunchik. Kunan tuta Señor shamukpi imata rashun, rishun nachu. Ridashun, Primera Tesalonicenses capítulo 4, con trompeta de Dios descenderá del cielo y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros los que vivimos, los que hayamos quedado, seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir al Señor en el aire. Así estaremos siempre con el Señor. ¡Aleluya! ¡Gloria sea al Señor! ¿Cuántos van a recibir en el aire, hermanitos? ¡Aleluya! Los que van a recibir en el aire, ¿cómo estará? Sí, Señor. En esta noche, queridos hermanos, y los que oyen todos en Kunan punllami la palabra de Dios kikinkunapak shamushka. Kunanmi primer toque chaskikunkichik mayankuna. Ñukunchikka ñami shuyakunchik tercer toqueta. Ari, primer toque, kipa toque, ñami tercer toqueta shuyakunchik. Entonces, chaypi nin, Señor mismo con voz de mando. Chaypika mana corneta tocashpa rinka, sino José con María, ¡vamos! Entonces, kay ratitoka kanchikmi ña equipamiento, ya a la marcha. ¿Cuántos soldados están aquí, hermanos? ¡Aleluya! Kikinkunaka, soldadokunaka, imalaya preparashka tiyakunkichik. A ver, mayqintik kay rato ejército tikramudu kankichik, a ver. Mashna minutopi kankunata churanata cambiachunmi. A ver, shukla shayarapaychik. 2 minutos. Bueno, 5 minutos, 7 minutos nin. Mayqinkuna, no sé. Pero na ñuka rishkani, ñuka uyashkani 7 minutos takun nin. Pero si chay primer toque de trompeta imata ruran, tukuy equipamiento, vestuario, todo ya maletín preparadito, tukuy shinala. Segundo toque pi, ña, ña marchangapaj firmes, ya como para salir. Entonces, tercer toque, imatik? A marcha, ya. Vamos. Entonces, ¿cuántos están así, hermanos? Mashtakunata ña firmes kankichik, Señor ringapaj. Entonces, todos los que estamos firmes, demos un fuerte gloria a Dios. Soldadokuna, paywan guerrapi, paywan kangapaj. Shuk punllaka paywan guerrashun. Pay solamente ñukunchikka ejércitos katishunla, pay ñawpanga. Entonces, chay guerraka kallari minuto, kallari mundomanta shamukushkala y shuk punllami tukurin. Chayta ruranchik. Solamente aychalapi kashkamanta. Aychalapi kashkamantaka makanakuy, celanakuy, plitonakuy, kichunakuy. Entonces, tukuy chaykunaka Espíritu Santo hapishka runakunapika na, na tiyanchu. Rikuwakikuna. Entonces, chay Espiritutami Señor apak shamushani. Chay Espiritumi ña ringa, ña hace 20 siglos. Cada 20 siglos viene un juicio. Entonces, kay tiempo de gracia y la cristiana va a terminar, hermanos. Demos gracias a Dios porque nosotros ya pertenecemos para allá con el Señor. ¡Aleluya! ¡Aleluya! Entonces, queridos hermanos, kankunata paginini, kunan tuta, kayshina kikinkuna, kay mensaje chaskikushkamanta. Kankuna manara kipa tuki de trompeta hapishka kashpaka, utka, utka chaskipaychik. Primer toque ñami chaskishkankichik tukuykuna, pero kipa tocashka, no sé. Mashnakuna manarak chay Diospaj rimashkata chaskikuna, Diospaj rimashka chaskishpapish, de repente mapayachishpa, de repente kungarishpa, de repente mana allita rurashpa purikushpaka kunan tuta kaypimi kanchik. Kaypi siervos y ministros kankunamanta mañashpa Diospaj makipi churankapaj. Kay kipa toque de trompeta ña listo kankapaj. Ña chapakunkapaj, equipaditos, firmes. Mayankuna mana ukta churari tukukunkichik. Soldadokuna mana ukta shuk churarikpika imatatik ruranin? Imatatik ruranin mana ukta prepararikpika? Shuk mana ukta prepararishkamantaka payllachu chaskin? Na, tukuykuna. Entonces, por pecado, por un pecado no vamos a recibir todos, por un pecadores. Entonces, reciban esta noche, hermanos. Reciba al Señor en tu corazón. Invitankapaj asha minutokuna, tukuykuna sharishun, Tayta Diosta mañashun. Y ñuka wawki dirigik shuk himnota cantanka, chaykama invitashun nachu. Kanpak kuyay manaraj tukurishka, Señor. Pero chay kuyay ñala tukurigrin, Yayito. Kanpak siervo Amós anunciarka, shuk punllaka ni nima Diospaj shimi uyana mana tiyankachu nirka. Seguromi kanpak shimi chayka paktamushka, Señor. Kay ratoka kanpak shimipi sarukunchikka, Señor. Arreglapay kanpak pueblo, llakipay, Yayito, papito, shuklamanpish rimayari kunan tuta, Señor. Kunan tuta rimapay, Dios. Kanka hatunmi kanki, llakikmi kanki, kuyakmi kanki, Señor. Kanpak kaparishka shimikunataka, Señor, chaskikkunalami chaskishkanchik, Señor. Kanpak punta kaparishka, kipa kaparishka, quizás sirvikunchari, Señor. Kutin shuk punlla kaparik shamunapak, Señor, preparaway. Chay kaparishkataka. capítulo 10, versículo 9 hasta 10. ¿Recibir a Jesucristo? Hermano siervo. ¿Y usted, hermanito, cómo se llama? Alfredo Quispe. ¿Y usted desea recibir al Señor Jesucristo? Todos los siervos. ¿Y usted, hermanito, desea recibir al Señor Jesucristo? Sí. ¿Y su nombre? Ángel María Quispe. Ya. Por haber dicho recibir al Señor Jesucristo. Tukuy pani wawqikunaman y ñukanchikta kay sumaq oportunidad Dios kushkamanta shuk solo propósito, shuk solo fe y kay uraskama kay ñukanchik kay sumaq tantanakuyta rurashkanchik y además de eso kunan kay punllapi kay chawpi punlla yagrinpi kay sumaq templo wawata Diospuk makipi churashkamanta agradecenchik y chashnallata ñukanchik charishkanchik shuk propósito y shuk feta kay iglesiapika juntachinkapak. Dios mediante kay iglesiapi juntakpika shuk punlla kay Diospuk kuna kashkata chaskinkapak chay propósitowan rurashkanchik kay iglesiataka más o menos pichka persona depósito kushkanchik según hermano Pedro Guamán, ñuka persona, hermano José Cirrema, hermano Félix Yupa y hermano Ángel Pucuna. Entonces chaykuna kay iglesiataka trabajanapuk kallarishkanchik y devoto kanchik kay iglesiata tukuchinkapuk y kay iglesitaka demorarkami tayta amito kushka ñukanchikllatak fuerza, salud y inteligenciata kurka ñukanchikllatak constructores kashkamantaka aproximación de 15 días ta demorarkanchik kay construina iglesiata y chashna kashkamanta ñawpaman katishun yuyanchik Diospuk munaywan kakpi. Ya, ya hermano. Y ñuka curiosidadmi kan, kay comunidadpika manachu ima alguna o sea, impedimiento tiyashka? Tiyarkami wawkiku, tiyarka ñukanchik ura wasisito salitapi karkanchik, impedirkakuna shuk wasisito mañachishka karka, pero chay wasitapish carretero pasakun nishpa, pero chay shuk agradota kushkuna karka chay iglesiata chay wasita kutichichun. Pero chashnapish ñukanchik wasisito.